Rinnavähi haigestumust mõjutab paljude tegurite kompleks. Tegelikult neid on palju rohkem, kui mul siin näidatud. Nagu eelnevad kõnelejad mainisid, suures osas põhjustab vähkide, aga ka rinnavähi haigestumuse tõusu kogu maailmas esiteks rahvastiku juurdekasv ja ka rahvastiku vananemine. Näiteks ka kiire majanduse arenguga kaasneb sageli rinnavähi haigestumuse tõus, mida põhjustavad näiteks muutused toitumises või fertiilsuse langus, aga ka kasvav töökoormus, mis on mul siin sattunud sinna reproduktiivsete hormonaalsete tegurite alla, aga ilmselt see ei ole ka väga vale, sest see suurem töökoormus iseenesest ei põhjusta võib-olla vähki, aga ta põhjustab muutusi just seal hormonaalsetes tegurites. Samuti ka varase avastamise meetodite areng, parem diagnostika, nagu näiteks mammograafia kättesaadavus, suurendab samuti haigestumuskordajaid. Rinnavähil on ka mitte mõjutatavad riskitegurid nagu vanus, pärilikkus, hormonaalsed tegurid, aga on ka mõjutatavad riskitegurid, millest Rainer siin rääkis, nagu rasvumus, alkoholi tarbimine. Rinnavähi ravi on kõige tõhusam varases staadiumis, enne kui avalduvad juba kliinilised sümptomid, mistõttu siis rinnavähi sõeluuringu üks peamine eesmärk ongi vähi varane avastamine ja selle kaudu siis ka suremuse vähendamine. Kuigi sõeluuringus osalus on aja jooksul tõusnud, jääb see siiski alla selle soovitatud 70%. Sõeluuringu esimesel aastal, mis oli 2004, osales vähem kui 50% kutsutud naistest. Aastaks 2009 kasvas osalus natuke üle 50%, kuskil 52%. Ja nüüd kõige uuemate andmete põhjal on see jõudnud 64,5%-ni. Sõeluuring on olnud kutsepõhine alates 2004. aastast. Sihtrühmaks oli alguses 50-59 aastased naised. Hiljem on lisandunud muud vanusrühmad, et 2024. aastal lisati vanuseid 70 ja 74 ja 2025. aastal lisandus vanus 72. Ja nüüd siis praeguse seisuga ongi siis sihtrühmaks vanusrühm 50-74. Ja alates 2021. aastast on kaasatud kõik naised, kaasa arvatud siis ravikindlustamata naised. Siin on nüüd kaart, kuidas sõeluuringuse osalus on jaotunud maakondade kaupa. See võib olla küllaltki erinev, tegelikult on ta küllaltki erinev erinevatel aastatel, et see on nüüd siis 24. aasta kaart siin. Ja seal, mis välja paistab muidugi see, et Ida-Virumaa madalam osalus. Samas, kui vaadata, kuidas see osaluse kasv on muutunud aja jooksul alates 2015. aastast, siis Ida-Virumaa osalusprotsent on suhteliselt kõrge. Ja esialgu ma ei osanud leida muud korrelatsiooni kui siis mammograafia bussimarsruut, mis on siis antud juhul on 25. aasta oma ja siis ta enam-vähem läbib neid regioone, kus on olnud siis tõus osaluses. Nüüd siin on eelnevalt mainitud vanusjärgi standarditud kordajaid, et siin on nüüd pikaajaline trend alates 68. aastast kuni 21. on siis haigestumuse trend, mis on siis näitab, et see on pidevalt kasvanud kuni ütleme kuskil 90. aastate teisel poolel see rinnavähi haigestumuse tõus natuke aeglustus. Siin on näha ka, millal algas siis 2004. aasta sõeluuring ja siin ei ole selles trendis ei ole näha tegelikult järsku tõusu haigestumuses, mis tavaliselt kaasneb sõeluuringuga. Suremus on hakanud langema samuti juba 90. teises pooles ja ammu enne sõeluuringu algust,
mida võiks siis seostada võib-olla parema ravi kättesaadavusega. Ja kui vaadata seda suremuse langust, mis on umbes nii 2% aastas, siis see on enam-vähem võrreldav sama perioodi Ameerika Ühendriikide, Austraalia ja Ühendkuningriikides täheldatud suremuse langusega. Nüüd, kui hakata vaatama neid trende vanusrühmade kaupa, siin on siis vanusrühmad 30–49, siis on nii nagu sai öeldud, siis tegelikult see haigestumus tõuseb kõikides vanusrühmades. Suremus, nii noores vanusrühmas seal on surmade arv on suhteliselt väike, seetõttu on see trend natuke juhuslik, aga ikkagi langus on märgata. Ja see suremuse trend on tegelikult siin isegi sarnane siis vanusrühmale 50–59, mis meil tuleb siis praegu siit. Et need on nüüd need vanusrühmad, mis olid kutsutud sõeluuringule. Ja siin me näeme, et tegelikult 2004. aastal on toimunud järsk tõus haigestumuses, mis on tegelikult pärast poole alla läinud, ta ei ole jäänud püsima. Ja see on siis ainuke vanusrühm, kus sellist trendi käitumist võib märgata. Nüüd haigestumuspõhise suremus on ka selles vanusrühmas on hakanud langema juba enne sõeluuringu algust. Samuti ka vanusrühmas 60–69. Aga samas selles vanusrühmas me näeme haigestumuse pidevat tõusu ja siis seal lõpus on selline väike langus, mis jääb COVID-i pandeemia aega. Seda mainiksin siis siin veel, et need on nüüd vanused üle 70 ja nende puhul ei ole suremuse langust näha. Need on siis need vanusrühmad, kes veel ei ole veel kutsutud selle analüüsi ajaks. Ja siin me näeme samuti seda nii haigestumuse kui suremuse langust pandeemia ajal siis kõikides nendes vanusrühmades. Ja see sama hüpotees, et tõenäoliselt siis need, kellel on veel avastamata rinnavähk või avastatud juba rinnavähk, et organism oli niivõrd nõrgestatud, et nad surid siis võib-olla COVID-isse ja lihtsalt ei sattunud rinnavähi statistikasse. Mis teeb rõõmu on see, et rinnavähi haigestumus suureneb peamiselt siis esimese staadiumi arvelt. Et siin on näha, et kõikide vanuste puhul me näeme, et see esimene staadium pidevalt tõuseb ja siis viimastel aastatel ta on ületanud ka teise staadiumi haigestumuse. Ja samal ajal kolmas staadium, neljas staadium, nende haigestumus langeb. Ja tegelikult see pilt on sarnane sellele, mida me näeksime, kui vaataksime 50-aastaste trendi eraldi. Et seal oli oluline tõus esimese ja teise staadiumis ja siis samas kolmanda staadiumi trend ei muutunud. See on siis nüüd kuni 50-aastastel, aga 50–69, seal oli kiire tõus esimeses staadiumis ja langes kolmas ja neljas. Ja üle 70-aastastel siis oli oluline tõus esimeses teises staadiumis, samal ajal kolmanda ja neljanda trend ei muutunud. Siin on nüüd sünnikohortide analüüs, ja meie arvates need kõverad näitavad siis sõeluuringu mõju. Et siin on meil 5 aasta sünnikohordid ja nende suremuskõverad vanuse kasvades. Et me näeme, et need naised, kes olid sündinud umbes vahemikus 1909 kuni kuni 43, et nende puhul siis trendid pidevalt lähevad ülespoole vanuse kasvades. Aga need kohordid, mis siis alates 44-ndast, et kui nemad on jõudnud sõeluuringu kutsumise ikka, siis seal on toimunud suremuse kas langus isegi mõnel juhul, nagu siin,
või on siis suremuse tõus aeglustunud. Ja siin väga hästi näha ei ole, et see sünnikohort 74-78, kes ei ole veel saanud kutset sõeluuringule, et nendel see suremus on küll väike, aga ta on ikkagi tõusvas joones. Nüüd teistmoodi analüüs, kus siis kasutati Poissoni regressiooni ja võrreldi suuremate vanusrühmade haigestumispõhist suremust perioodil enne sõeluuringut ja pärast. Ja siin on võrdlusperiood on siis see, mis oli enne sõeluuringut ja tulemused on siis, et haigestuspõhine suremus langus vanusrühmas 30-49, kus veel ei olnud sõeluuringu kutset, aga see langes päris palju, peaaegu 50%. Samas oli ka päris suur suremuse langus vanusrühmas 50-63, kes olid siis sõeluuringule kutsutud. Ja see on umbes siis 35%. Samal ajal see suremus jäi muutusteta naistel, kes olid vanuses üle 65 ja need, kes ei olnud sõeluuringule veel kutsutud selle analüüsi jaoks. Kokkuvõttes selle analüüsi kohta võiks öelda, et rinnamehi uuringu osalusmäär ei ole küll veel jõudnud selle soovitusliku 70%-ni, aga hoolimata sellest on ikkagi näha see sõeluuringu mõju suremusele. Suremus on oluliselt vähenenud ka noortel naistel, mis on ilmselt siis varase avastamise pluss parema ravi tulemus. Ja see tulemus siis toetab praegu kehtivat sõeluuringu vanusrühma üle 50. Ja rinnamehi haigestumus kasvab kõikides vanustes peamiselt esimese staadiumi arvelt. Mis võib-olla siis oleks vajalik siin haigestumise vähendamiseks, just nimelt mõjutatavate riskiteguritele suunatud siis ennetus, just alkohol, rasvumine. Sõeluuringus osaluse suurendamiseks oleks vaja parandada selle sõeluuringu kättesaadavust ja kuidagi edendada siis eri rahvastikurühmadele suunatud sellist kommunikatsiooni, mis aitaks leida ka lahendusi nende naiste osalusse suurendamiseks, kes ei ole juba pikka aega vaatamata kutsetele sõeluuringus osalenud. Ning loomulikult on vaja siis monitoorida pidevalt või süsteemselt siis kogu selle sõeluuringu kvaliteeti ja luua ka siis infosüsteemi mingid automaatsed teavitused. Minu poolt. Suur aitäh sulle. Sa tõid ka järeldustes, soovitustes välja selle, mida ma oleks muidu kohe tahtnud küsida, et kas seda sõeluuringu vanusrühma tuleks siis Euroopa Komisjoni soovitusele vastavalt allapoole tuua ja tegelikult tõesti, nagu ma sissejuhatuses ütlesin, meieni jõuavad klood veel nooremate naiste vähki haigestumisest, et miks see nii on, et me valime ikkagi selle 50-74 vanuserühma? Sõeluuringuga kaasnevad ka mõned negatiivsed nähtused, nagu näiteks ülediagnoosimine, mis viib ka üleravimisele, mis ka omakorda siis mõjutab tervist. Lisaks ka veel psühholoogilised probleemid sellega, mis kaasnevad. Et kuna me näeme, et noortel naistel siiski ravi mõjub küllaltki hästi, paremini kui vanematel naistel, et siis jätaks esialgu praegu niimoodi. Noored naised selles mõttes peavad olema tervisteadlikud, oma sümptome ja tervist jälgima ise ka ja ikkagi kahtluse korral siis arsti poole pöörduma. Keegi ei keela ka ise pöörduda. Just. Küsimus on tulnud, et kui suur on töökoormuse faktor rinnavähi arenemisel? Kas sina oskad seda öelda? Ma nüüd nii konkreetselt ei oska öelda, et me siin tegime üks aasta sellise panusosise analüüsi, kus meil oli töökoormus oli sees, või ta oli siis tegelikult mingi selline nagu vahetustega töö ja temal oli nagu väga suur osa nende vähijuhtudel, mis tekivad. Et ma arvan, et töökoormus iseenesest ei ole see riskitegur,
kui selline, aga ta lihtsalt esindab palju muid riskitegureid, mis jäävad sinna taha, mida me ei saa mõõta. Stressist tingitud mingisugused muutused võib-olla? No, kindlasti. Seesama toitumine võib sellest muutuda. Laste saamise aeg läheb hilisemaks. Kõik see. Alkohol, mille poole võib pöörduda. Ja. Oli ka näha, et tegelikult võib-olla venekeelse elanikkonnani me pole oma tervisesõnumitega jõudnud piisavalt. Kuidas sina seda näed ja kas oled siin kontekstis midagi avastanud, mida kõrva taha panna? Ei ole päris nii rahvuspõhiselt, ei ole seda vaadanud. Et need andmeid ei ole ka vist nii lihtne eristada. Eks see on, ütleme nii, et edasise uurimise töö. Ja me elame just kui väikses Eestis, aga kui vaatame neid kaarte, näeme, et maakondade vahel on nii suured erinevused, just kui ei elakski tillukeses Eestis ikkagi, et eks see mõttekoht ilmselt on, et kuidas kõikidesse piirkondadesse jõuda nende võimaluste ja sõnumitega. No seal tuleb olla ettevaatlik, maakondades on rahvastiku arvud väiksemad ja siis need tulemused kõiguvad ka. Nii et see pilt võib-olla ei ole nii kontrastne, kui niimoodi hetkeks peale vaadates tundub. Kui ma vaatasin ka varasemaid aastaid, siis seal oli neid muutusi ühes ja teises suunas, et igal aastal on see asi seal on ka erinev. Seda on ka hea teada. Aitäh sulle! Aplausi koht!